Noas in curtzu cuatru de su mese abrili de su duamilla e dexiaseti. Intzidenti mortali in Igrèsias, tragèdia custu mengianu acanta 'e Igrèsias, una picioca de trintacuatr'annus, Manuela Sestu, residenti in sa tzitadi, s'at mortu in un'intzidenti de arruga. Sa dinàmica de s'acontèssida no est tambeni crara. A is seti de mengianu sa fèmina fiat fendi sa bia istatali centutrinta candu, in su chilòmetru cincuantaseti, acanta 'e sa galleria, at pèrdiu su controllu de sa vetura. Manuela Sestu fiat andendi a Bacu Abis innui traballaiat in unu supermercau. Sa vetura nch'at essiu de sa bia e s'at acapotau. Segundu su spriculu de is carabineris de Igrèsias, in s'ora de s'intzidenti sa picioca anca diat essi sena tzintura e po cussu nc'est essia de sa vetura. Un'òmini chi fiat passendi a costau at bistu s'intzidenti e at ghetau agitòriu. A su logu funt andaus is dotoris de su centudexiotu, is vìgilis de su fogu e is carabineris de Igrèsias, però po sa picioca no ddu at istau nudda de fai. Mostru de Nuxis, Arisera a merì is carabineris de Nuxis ant arrestau a Stevini Casula, setantaset'annus, nomenau Mostru de Nuxis, chi aiant giai arrestau in su duamilla e undixi ca crètiu arresponsàbili de sa morti de unu pipiu agatau asuta 'e su ponti de Silìcua. S'òmini aiat abusau de sa filla po annus e de issa Aiat tentu una criatura agatada pustis morta asuta 'e unu ponti in su mese friàrgiu de su millenoixentusnorantasesi. A su pipiu dd'aiant allupau cun paperi igiènicu in su còmodu de s'uspidali innui sa piciochedda dd'aiat tenta a iscusi. Ariseru sa Cassatzioni at detzìdiu sa responsabilidadi sua in sa morti de su pipiu e depit acabai de iscontai sa pena in sa presoni de Uda. Licentziau Ciosci, un'atru traballadori de s'Aias at a essi licentziau est Armandu Ciosci, chi est finas secretàriu territoriali de s'USB. Custu licentziamentu acontessit a dus mesis de distàntzia de su de Roberto Fallo, educadori Aias e ex secretàriu territoriali de sa Funtzioni Pùbrica de sa Cisl. Una mesura de sa sienda chi cunfrimat s'angustia de is relatzionis intre sa dirigèntzia e is traballadoris, dipendentis chi pedint is noi mesis de stipendiu in ritardu. Armandu Ciosci in su mese martzu aiat giai arriciu unas cantu mesuras dissiplinaris po parti de Aias po ai fatu unas cantu intervistas cunsideradas de sa sienda frassas e ingiuriosas. Sa dirigèntzia Aias, in sa litra chi at mandau a Ciosci narat chi est grai meda sa cunduta cuntestada a su traballadori e no permitit de sighiri cun sa relatzioni de traballu. S'Itàlia chi no si bit. Su sesi de abrili at a incumentzai in Carbònia una ressigna in caminu cuncordada de sa Sotziedadi Umanitària e de s'Arci, de tìtulu S'Itàlia chi no si bit. Is filmis ddus ant a proietai in su locali de s'ex di sa fàbrica de su tzìnema de sa Mina Manna de Serbariu, giòbia ant a incumentzai a is noi oras cun su filmi de Marco Santarelli.